deputy principal je job rimani bahai wngkha ba exam rimani bahai wngkha? Question rok bomo hai? Ang je ani mote khe. Ye soton se. Tini ni je exam to motamuti kaham ni hima kha. Haiphano ang kha khaio obo hai question rok mane preparation khai phano common klai rimi amo hai kha. Kintu ang motamuti ani mote je ang je porikha rimani kaham wngkha. Question tough wngkha? Question bolte ang mone khaio je master nangwi je porinai rok phano obo hai. Koyekta question tongo je word se khwnaya kho bo hai rok. Bwswkni exam wngno ni? 100 mark. 100 ni? 100. Question bo bai sapojak, bo language bai? Question to all jotono English, English script bai. Tai kuno option kwrwi? Kuno option kwrwi. Joto English bai simi? Joto. O syllabus ni bising da kwlai khna? Syllabus to bo age syllabus bo rijak ya. Hingke ang to coaching rok bo khaiya. Abo syllabus to kebo no kunu rimani khnaya. Abo jar jar mote no mane ADC ni je exam je body tongnai rok borok bai khe uansuk question khe kabo ang sai manliya. Haphano suggestion khe rijak ya age. Bo jaga ni exam rwphai nang? Ang wngkha Bagmani. Bagmani. Hingke bo center o rwphai tong? Center wngkha AD Nagar Bordowali school. Bordowali. Hingke nini exam kaham wngkha? Exam hamkha hima kha. Baksa tough bo phaikha, hingke bo baksa bo kwlai bo tongo. Tei je mamani sika ta. Bisi tough bo wngkha, syllabus ba je jaga rwmani aroni do common phaikha ta? Aroni to syllabus ni baksa bo kwlaio, baksa kwlaiya tai bo. Hingke nini khe bwswk exam tira hamkha bahai? Ani exam khe haino choli drop wngkha ta. Choli drop? Mane hwnwi tongo tei wngkha ta. Pass da khaino? Amo tani sasinai borok bo haino kwbangma. Amo lejar kok phuru sama sinai ta, lejar no. Nini kami khe boro? Ani para khe Bolkathal. Nini mung khe? Ani mung khe Santirani Debbarma. Bo jaga exam rwphai nai tini? Bordowali High Secondary School ani center kwlaio tini. Paikha na? Exam paikha. Bomo hai norokni language, question paper bomo hai bai phai? Bo language bai? Language hingke Roman script bai. Kono option rok tong? Option in. Tamo? Option. Oko language English bai simi de na Bengali tongo na? Bengali question ni, question ni type? English bai simi ta. English bai simi. Tei kono type kwrwi na? Tei kono type kwrwi. English bai kam kha to buji kha, ri de man kha. I je buji ma to buji kha, je buji ma rong bai kha ta. Nwng kha Bangla medium ni da English medium? Ang to Bengali medium bai tongni. Tiro buji kam kha to ri man. Baksa bujio, hingke baksa khulung khai to bujiya ang ta. Hingke norok ni bagwi subida hingke Bangla bai ri, Bangla bai bo English bai bo option narwk kha tei bo best dong tamo bahai mone khai. Ang to chajakma khai to ang English no, English bai no bisi bak chajakgo, tak to English nangkukmani hingke ba. Hingke Bengali bai to je Bengali baksa English bujiya rok hingke ba sohoj wngo ta, kisa mane kwlai wngnai ma tongo ta. To English bai no bisi chajakgo hinwi uansukgo ang. Job tiro mano bahai? Amo tamni sasinai tabuk exam ni result no naising tongna nasinai ta.